On Tuesday, with the initiative of Tipra Motha and YTF Asrambari Block Committee, the 117th birth anniversary of Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur was commemorated. Minister Animesh Debbarma was invited as chief guest on the occasion. The 117th birth anniversary of the modern architect of Tripura has been celebrated across the state largely. Likewise, on Tuesday, with the initiative of Tipra Motha and YTF Asrambari Block Committee, the 117th birth anniversary of Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur was commemorated at Sombar Bazar. Minister Animesh Debbarma was invited as chief guest on the occasion. The minister celebrated the birthday of Bubagra by cutting a cake together with all the people present. Age achaimani tini bini achaima sal palai tongo chwng. Asrambari o Gopal Nagar, Bachaibari, Sombar Bazar, Kamalpur ni Halhali o bo chwng thangkha hai se. Haste gwnangwi no joto amchaio tini Maharaja Bir Bikram ni achaima sal palaijagwi tongo. Maharaja Bir Bikram bini 39 bochor jibon kalo MBB College, Tulsibati, Umakanto School hai kwbangma shikha protisthan, education institutions swnam klang thangkha. Ebong bono modern Tripura ni architect hinjago. Wansarok bo hwno, Mugli rok bo hwno, Thuruk rok bo hwno. Chwng Tiprasarok to bini bosongni borok no hai. So Maharaja Bir Bikram ni achaimani salno chwng amoni bagwi palaio. Europe o thangwi jebabe bo tinini Tripura no aphuru no wansugwi khlaikha. Tiprasa tabuk cherai rok, sikla sikli rok, shikha dikkhai jara unnoti wngnai cherai rok. Agami din chini 100 bochor pore bo Tipra rok bahai khe tongnani abo tini no swnamnai naraknani, swnamnani a samungno chengnani, koboknani, chengnani, swrwngnani ebong chenglainani a samungno chengnani bagwino kintu birth anniversary chwng palo. Hasteni joto lukurokno belai belai. On that day, Minister Animesh Debbarma said he had visited in different places and observed the 117th birth anniversary of Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya in places like Asrambari, Gopal Nagar, Bachaibari, Sombar Bazar, Kamalpur, Halahali and several other places. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang.